Le voy a proponer matrimonio a mi novia. Pero obviamente es una broma. Y es que obviamente llevamos menos de un mes. Es que ni siquiera ha quitado la decoración de cuando le pedí que fuéramos novios. Sé que esta broma está muy pesada, pero muchos de ustedes lo pidieron. Tengo miedo de cuál sea su reacción y espero no herir sus sentimientos. Salí antes de que Nicole llegara para pasar desapercibido. Estoy seguro que ella ya llegó y estoy muy nervioso. En verdad no sé cuál sea su reacción. Yo Amor, ¿por qué están grabando? ¿Qué pasó, amor? Dime. tengo que decirte algo muy importante para los dos. ¿Te quieres casar conmigo? ¿Es en serio? Ay, amor, no sé qué decir. Es que no llevamos ni un mes, amor. Tú sabes que llevamos muy poco y... ¿No soy el amor de tu vida? No se imaginan la respuesta que me dio mi novia. Y se me acabó el tiempo, se las dejaré en mi Gastram.